Kinoyalam jong Khasi Hills Autonomous District Council kibakinthop nadu u Deputy CEM uba Pensional NSA haringkat ka Jingsin Ran lang jong ki MDC Kalyang Shinshar kumju na Kalyang Yatailem ki officer jong ka KHADC hak arpundai terik urunpang arjar arpusaw kila penong ya ka jingnai jurip ya ka Khasi Heritage Village kabalalong Dei Shi Bynta jong ka jingbun kre ya ka tamasa Pynriewspah ba ya ka Pynriewspah jong ka Riti Dustur kata ka Monolith Festival ya ka ba in penlong hakilai sni kinti kaban sedang nadu ka nyaw terik urunpang arjar arpusaw hadu ka kendai terik urunpang arjar arpusaw. Oi na kadang dumi ka di council pangkat lang bat member juga proxy group ni sukuman Shibun ba kanika jing bisik jing Bynta ka janmen kajing pun kaya ka long 95% pangkat kami ke bang dat ini sekian batang spesinya asing ala ban tidak komplit kan ni nang bang yawan sedang festival ini ka ni sip dulu budai March ini sedang install pembolong gini kami lihat gini suara stall nang tagim don ki so sam satim pemanra ya ka konsep juga Monolith festival kadika yo peninam ngalapan hawi ke sini peninam ya kai karwai ka siau ka shat ka mesti atem ka put kubang mendang ka bam gadi nang ta kitiar di bengi sina mangi mo kha khando bdiwi giwe ndai tang kata mo ki babun ki Bynta di bang haban showcase hani ka konsep ko long badi ban long sisin sisinam intention ko long ban long mangan ubnai Oktober repetitive maka konsul ka long concern of fund kamdai ka basuk mendaru niya tilang bat ka Migra Age Limited bat tourism department dengan belong kumni kumkolong deka konsep itu juga dikolong ba kumbah po nagalan gino ka Hornbill Festival ni di bandon ka Monolith Festival bagi sem bagi sistem lain ni kani na tradition ngin la pamandra ru daka bill ke bede bat ka conservation promotion na ka benda ki culture ke jongi amlong mandatory banlong season system whatever executive committee kadi ka kam di yung ki ban penlong ya festival mahdo mentang yang mak ban showcase hadis simple pero ahin na rito na di bahaya tuan ban ni nang tem ki pa paus mat ro tindak ko kami kita ingat kan kita ibat sa perhalo kinon pek ni kini ni no doa ki bun ki ba tanda plan ki pa pa so sai i ha festival